C'était étrange qu'il a depuis qu'il est malade. Et c'est toi, Pelléas. Bien, je ne l'avais jamais remarqué. Mais tu as le visage grave et amical de ceux qui ne vivront pas longtemps. Il faut voyager, il faut voyager. C'est étrange, je vais lui obéir. Ma mère l'écoutait et pleurait de joie. Mais tu ne t'en es pas aperçu. La maison semble déjà revivre. On entend respirer, on entend marcher. Écoute, j'entends parler derrière cette porte. Vite, réponds vite, où te verrai-je? Où es-tu? Dans le parc, près de la fontaine des aveugles. Veux-tu, viendras-tu? Ce sera le dernier soir. Je vais voyager, comme mon père l'a dit, tu ne me verras plus. Mais t'es passé de là, Pelléas, je te verrai toujours, à te regarder toujours. Il y aura beau regarder, je serai si près que tu as droit de moi. Qu'est-il arrivé, Pelléas, je ne comprends plus ce que tu dis. Va-t'en. C'est pas bon. Quand on parlait, quelqu'un à cette porte. Thank you.
Ce soir, qui a des sons sur les fronts, a des feux. Qui passe au travers d'une haie d'épines. Je ne veux pas que tu me touches, entends-tu? Attends, je ne ferai pas. Où est mon épée? Je m'en cherche, mon épée. Ici, sur le pied. Apporte-la. On vient pas fort de fouter un paysan en effet. Le long de la mer. On dirait qu'il tient tout sa morine sous nos yeux. Et bien, ton épée. Pas tremblez-vous ainsi, je ne vais pas vous guider, je voulais simplement examiner la lame. Je n'emplate pas l'épée à ses usages. Pourquoi m'examinez-vous comme un pauvre? Je ne viens pas vous demander l'aumône. Vous espérez voir quelque chose dans mes yeux, sans que je voie quelque chose dans les vôtres. Je sache quelque chose. Voyez-vous ces grands yeux? On dirait qu'ils sont fiers d'être riches. Je n'y vois qu'une grande innocence. Une grande innocence. Ils sont plus grands que l'innocence. Ils sont plus purs que les yeux d'un agneau. Ils donnent à Dieu des leçons d'innocence. Écoutez, j'en suis si près que je sens la fraîcheur de leur cire quand ils clignent.
cependant, je suis malade dans ces crées de l'autre monde, que les plus petits secrets laissent suer. Il a grand innocence, il y fait la innocence. On dirait que les anges disent, lui se lèvent sans cesse battre. Je les ai vus à l'œuvre, ferme-les, je vais les fermer pour l'enfant. Ne mettez pas ainsi votre main à la gorge, je dis une chose très simple. Je n'ai pas d'arrière-pensée. Si j'avais une arrière-pensée, pourquoi ne la lirais-je pas? Cette main, ah, vos mains sont trop chaudes, allez-vous-en, votre chair m'a dévote, allez-vous-en. Il ne s'agit plus d'y fuir à présent. Vous allez m'esquiver à genoux, à genoux. À gauche, plus à droite. Absalom, Absalom. En avant, en arrière, jusqu'à terre, jusqu'à terre. Oh, voyez, oh, voyez, à cela, je suis trop vieux. Je
m'aimes. Tu m'aimes aussi. Depuis quand m'aimes-tu? Depuis toujours. Et voilà, ce n'est
personne. Et entends-tu du bruit? Je n'entends que ton cœur dans l'obscurité. Et entends-tu craquer les feuilles mortes? C'est le vent qui s'est pris tout à coup. Il est tombé pendant que nous nous embrassions. Soir. Et les orages jusqu'au fond du jardin. Et qu'elles s'embrassent près de nous. Regarde. Ah, ah, il y a derrière un arbre. Qui? Colo. Où donc? Je ne vois rien. Là. Au bout de nos ombres. Oui, oui, je l'ai vu. Ne nous retournons pas, monsieur. Il a son épée. Je n'ai pas la mienne. Il a vu que nous nous embrassions. Il ne sait pas que nous l'avons vu. Ne bouge pas, ne tourne pas la tête. Il se précipiterait. Il nous observe. Il est encore immobile. Va-t'en, va-t'en. Tout de suite, comme ici. Je l'attendrai, je l'arrêterai. Non, va-t'en, non. Il a tout vu. Il nous dira.